Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Salawatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya oras tano imanto, ipsompat dn a sii sa giyangkoto a manga muhadara tano. Na so pd a manga muhadara. Aya maana niyan na di pakapamagomanaan. So imanto na aya pamagosayin tano sa giyangkaya mababa a oras tano. Na giyangkaya tig iyan a al-as'ilatul lati yus'alu anhal insan fi qabrihi yu'adu as-su'al anha bi sighatin ukhra li jami'i ahlil mahshar yawmal qiyamah. Aya maana na panothol tano saya a giyangkaya manga pakaiza a ipagiza ko manosiya sii ko kobor iyan, nago khakasoy oto sa salakaw bo dn a siga niyan sii ko kapakaoma sii sa mahshar. So, aya maana oto na adn a manga pakaiza sii ko kobor, na adn a manga pakaiza sii ko kapakaoma ta sii sa mahshar. Aya maana niyan na sii sa giyangkoto a pngokoman o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto so tonganay roo a di khalkas o manga pagtaw, manga kaadn sa giyangkoto a mahshar. Ka kagiya roo, khailay o antonaa i kharandangan ka sa kapakasong ko sorga, antawa ka sa kapakasong sa giyangkoto a apoy. Na giyanan. Pamanothol tano aya, ka di kalokalo na o ba tano ari di kapagaligradowi. Aya miyakapiyapiya na giyangkoto a da pn mitana, maoma a giyangkoto a mapnggolawla a kiyasabotan ka, na kiyaaligradoan ka. Ka go pn a makapagaligrado na kiyalbodan ka. Na go pn oman da, na langowan a apiya so manga katharo-tharo na ma-surprise. Giyangkoto a manga surprise, na lagid o margn a antonaa ini na di taw di kinggolalan on sabap sangkoto a da aligrado. Na giyanan i sabap a di tano di antonaa ini na khakasokasoyin. Apiya pn katawan tano. Aya paganay a sa giyangkaya manga pakaiza sii ko mahshar, lepas tano dn a giyangkoto a sa kobor. Ka kiyapangadiin tano oto ko miyangaona. Na giyangkaya manga pakaiza sii ko mahshar. Na paganay sii, na pantag sii ko manga simba sii ko Allah. Ino manga day, giyangkoto a kapsimba nga sii ko Allah na ikhlas oto, piyakaisaisa nga so Allah a skaniyan bo i pzimbaan ka, da a matatago na kapanakoto. Tig iyan a, "Faman kana ya'budullaha muwahhidan lahu fi ibadatihi naja wa aflaha, wa man kana ghayru dhalika halak." Aya maana oto na sadn sa taw a miyaadn a simbaan iyan so Allah sa piyakaisaisa niyan skaniyan. Ha, piyakaisaisa niyan skaniyan, na miyakaapas, na gomironto. Oway. Ito i sabap a apiya antonaa sii ko manga simba tano sii ko Allah, na malo tano ron pageksamin a ginawa tano. Ino manga dai, miyapakaisaisa ko toa rk bo oto o Allah, ikhlas, da a salakaw. Na go pn oto magdam o ginawa ngka, na panalamati ngka so Allah. Ka aya maana niyan na giyoto dn i kaptarimaa sa giyangkoto a amal ka. Na opama o adn a malo on na pkhatago, odi na makaoonot, a ba apiya maito pn a kapanakoto na kowa nga on dn. Kalaid angkoto a miyapd ko kapanakoto angkoto a kapakiilaylay. Kapakiilaylay sii ko simba. Oway. Ibarat na miyanambayang ka sa tahajjud. Na miyapita na miyaoma ngka si Muhammad, ibarat. Ah, tig ka mataan a riya, giyangkoto a kai ko magabi na tiksak no man so kasambayang sa manga tahajjud na kiyadakdaklan ako ron. Aya maana niyan na lagid o ba nga on oto di pagandisanan, panakaboran, na giyoto ba. Kapakiilaylayin, na shirkul asghar. Kapanakoto a maito. Na kagiya bnar a kapanakoto a maito, na kagiya so kapanakoto na giyanan i pinakamala a dosa a giyangkanan a kapanakoto. Na amay ka magdam ka on oto, na kowa nga on, apiya miyapita na miyaoma nga si Zaid na di nga on dn pnakaboran. Sikrito angka. Oway. Ka so manga ala i simba ko miyangaona, na adn oto na so pamilya niyan di niyan katawan o ba psimba, ba di panambayang sa loo kagawii. Ka sabap sangkoto a kasisikritoan iyan on ka o ba dn maolog sii sa giyangkoto a riya. Aya maana niyan na kapakiilaylay. Giyoto i so manga pd a manga ulama, kadaklan, na aya mapiya ko manga sonat o manosiya na sii ko walay niyan a da a pkailay ron. Oway. Salakaw dn man, o ba rka pagizaan o pagari ngka, na riyan oto na i miyasambayang ka sa sonat kai ko magabi. Na o miyakasambayang ka na tig ka, oway, miyakasambayang ako. Kna ba oto kapakiilaylay. Kna ba ska i miyona mopok sii sa giyangkoto a aya maana niyan na opama ka kowan na agong ka. Na giyanan. So, giyoto i gopoon a mabaloy so manga simba tano sii ko Allah a mnpnakar ko Allah, da dn a mismo ron a kapanakoto, ba apiya maito a kapanakoto, na aya miyaaloy, na miyakaapas ka, na go mironto ka sa giyangkoto a masa a alongan a maori. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na mahshar. Kagiya so tawhid na huwa ifradullahi bil ibadah. Ibadatullahi bima shara'ahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wal ikhlas fi dhalika bi an takuna al ibadah khalisan lillah, la riya'a fiha wala sum'ah wala shirk. Amma man kana fi ibadatihi shirkun wa nifaqun, aw kanat ala dhalika ghairu ma shara'ahu Allah, ay bi ghairi dalilin, fa inna dhalika kullahu la yanfa'u sahibahu wa la yunjihi yawmal qiyamah. So, giyangkoto a tawhid, so kapakaisaisa ko Allah, giyanan so kalimatut tawhid, so la ilaha illallah, na giyanan so mala a simba a bagian o Allah. Na kailangan a giyangkoto a kasimba ngka ko Allah na sii ko okit a kiyatharoa on, odi na kiyanggolawlaa on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nago mabaloy oto a ikhlas. a para bo sii ko Allah. A para bo sii ko Allah. Nago di on matatago angkoto a kapakinegnegen. Nago di ron matatago a giyangkoto a kapanakoto. Na giyanan. Go pman bnar dn a pzimba ka sii ko pisoson a manga kasimba sii ko Allah. Nago pn aya okit iyan na giyangkoto a makasisilay ko kiyanggolawla on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manga sahaba niyan, na aya maana na da dn oto ba ngka on khakowa a gona. La yanfa wa la yaqbal. Di pkhanggay rka a gona nago di pkhatarima o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid oto i aya miyakapiyapiya na lagid a giyangkaya psogan tano a pphangadian tano a giyangkaya agama tano a agama Islam. Oway, ka giyangkaya agama tano a agama Islam na miyakaoladolad. Oway. Na balabaw ron a giyangkaya akida tano, giyangkaya manga sambayang tano. Oway. Manga powasa tano, manga zakat tano, ino manga day. Muwafiqan lima jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pnggdam tano, ino manga day. Miyakowa so okit a kinitalingomaan on o Rasulullah sa giyangkoto a kininggolalan taon. Na giyoto i sabap a miyakapiyapiya a giyangkoto a kapaganada sii ko agama o Allah. Na igira man oto a adn a miyaneg ka on, odi na miyagdam ka a laydo, miyasorang iyan a giyangkoto a rk ka, na gdagdaa ngka, ino manga day, giyangkoto a rk ka. Adn a riya katharo on o Rasulullah. Adn a riya katharo on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na o da, na kailangan pn a makapanalamat ka. Oway. Ngkaino? Na kiyasabotan ka a giyangkoto a okit, na miyabaloy a giyangkoto a aya maana niyan, na matatago ko manga simba ngka a di mapiya a miyaponas on. Na miyabaloy a tobo halos. Oway. Mimbaloy a linang. Aya maana niyan na simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na go pman so salakaw roo. Na aya miyatharo o agama tano na di dn oto a kipantag iyan. La yanfa. Oway, di oto pkhanggay a gona a giyangkoto a da miyokit sa giyangkoto a okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Allah na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Wa uzlifatil jannah lil muttaqin, wa burrizatil jahimu lil ghawin, wa qila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, hal yansurunakum aw yantasirun." Sii sa giyangkoto a kalilimod o langolangowan o kaadn sii sa mahsar, na ipakarani o Allah so sorga sii ko miyamaratiyaya. Na khasandng o manga taw a da piyapiya a giyangkoto a kalalagindab o naraka. Na aya matharo kiran na antonaa bs i kiyaadna niyo sii ko okit o kiyasimbaa niyo sii ko Allah. Ba aya maana niyan na sominimba kano sa salakaw sii ko Allah. Na sadn a tig o Allah sa aya sinimba niyan na so salakaw ko Allah, na ilaya niyo kon o adn a kitabang iyan rkano sa giyangkaya masa. Ha? Ilaya niyo o adn a kitabang iyan rkano sii sa giyangkaya masa a margn sa giyangkaya alongan a maori. So manga barahala niyo, so manga shaytan iyo, so manga sinimba niyo a manosiya odi na so ko pisoson a manga shayi. Na antonaa? Pkhanggay rkano anan a gona sa giyangkaya timpo. Na ipagiza oto o Allah sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga taw. Na aya masowa iyan na snditdn, snditdn a giyangkaya oman i isa. O ba ko bo da kaonoti so shaytan, o ba ko bo da kaonoti so manga olowan, Ha? O ba ko bo da kaoloti so bolayoka akn, ka di ako malagid aya. Oway. Na giyoto i miyasowa. Aya maana niyan na kapanginsoay. Na da a bali niyan a giyangkoto a kapakasndit. Ka aya maana niyan na di dn oto, tonaa ini ba na pkanggay a gona. Pitharo pn o Allah, "Am lahum shuraka'un falya'tu bi shurakaihim in kanu sadiqin." Amay a tig o Allah ka adn kiran a giyangkoto a kinowa iran a manga kadnan, pzimbaan, na kona talingomaan iran a giyangkaya pzimbaan iran a amay ka miyaadn siran a manga bnar. Na kaoto. Aya maana niyan na miyamakargrgn oto a pakaiza o Kadnan sii sa giyangkoto a mahsar. Opama ka iisii rka, kagiya da ko ngka simbaa, saya nga sinimba a giyangkaya sai. Aw na ino nga sii di pakaoma? Ha? Ino nga sii di pakaoma, opama ka bnar a pkanggay rka a gona a giyangkoto a sinimba ngka a salakaw rakn. Na antaa i pakaoma san? Oway. Na di oto kaansaran. Na aya maana niyan na kagiya da ka makaansar. Ay na miyapeligro ka. Ka aya maana niyan na di ka pakapas a giyangkoto a ipagiza rka. Miyapanotol pn sa hadis. Sa kiini a hadis i Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, yakshifu rabbuna min saqihi fayasjudu lahu kullu mu'min wa mu'mina, wa yabqa man kana yasjudu fid dunya riya'an wa sum'atan, fayadhhabu liyasjuda, faya'uda dhahrahu tabaqan wahidan. Na giyangkoto a piyanotol o Nabi a pd a mapnggolawla sa alongan a maori a so mu'min na khaparatiyaya niyan aya. Miyan'g akn a tig i ama i Sa'id sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a di niyan di tharoon a khasawaan a giyangkoto a opama ka kowan a giyangkaya kowan sii a pamosoan saya o Allah. Sii sa alongan a maori na aya masowa na somojod rkaniyan so langolangowan a mu'min, nago so manga mu'mina. Somojod siran, anda dn i kailay iran sa giyangkoto a panintilan o Allah, na somojod siran. Na giyangkaya taw a aya kapsojod iyan sa doniya, ibarat o manga sambayang, na kapakiilaylay, nago kapakingngnggn. Ay na di niyan oto khagaga ka di khapako a giyangkaya likod iyan. Makatitindg dn a opama na di dn a ba on khapako iyan. Na aya pn a ri so di dn sojod. Na roo pngkhailay so manga taw, ino manga da a giyangkoto a manga taw a pkhailay nga a pzimbaan iyan so Allah sangkaya doniya. Na miyailay ngka roo sa mahsar a kagiya ko somojod so langolangowan o mu'min, manga mu'mina. Na da skaniyan makagaga somojod, apiya sojod na di niyan khagaga. Oway. Kagiya di khapako a giyangkaya lawas iyan. Na giyanan. Isa dn oto a manga nanao ko aya maana niyan na kakhatoos iron sa ska, na pkaapas ska sa giyangkoto a pngokoman o Allah. Ka isa on oto a mapnggolawla. Nago pn di ka makagaga somojod. Na miyatangkd a giyangkoto a margn. Oway. A lagid a giyangkoto a manga bontal a khailay sa alongan a maori a makalilimpnong. Mailay ngka on na kaalkan. Ka kagiya magegedam iyan a aden a penggolawlaan rekaniyan a di mapiya. Ngkaino na kagiya magegedam iyan a di pekaapas a giyangkoto a aya maana niyan na amal iyan a mapiya. Na giyanan i aya maana niyan na kailangan a riya. Apiya giyangkaya kasojod tano na piyapiyaan tano. Oway. Kapalagoy sa oba tano bo di makasojod sii ko kailaya, kapakiilay o Allah sa giyangkoto a aya maana niyan na sapotol sa kowan iyan, gogo niyan, panintilan iyan. Na ped anan a paratiyaya o Ahlus Sunnah wal Jamaah, mapenggolawla sa giyangkoto a mahsar. A giyoto i miyapanotol a dowa ka kailaya sii ko Allah, ogaid na so komplito niyan na sii sa sorga. Ikadowa a mapenggolawla na pakaiza pen sii ko kiyanggalebek. Faman kana amaluhu khalisan lillahi ta'ala muwafiqan li shar'ihi fahuwa an-naji yawmal qiyamah. Qala ta'ala, hatta idha ja'u qala akadhabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman madha kuntum ta'malun. Sadn sa taw a minggalbk sa ikhlas, bonayon a aya bo a kirk on na so Allah, na giya pn a giyangkoto a kiyanggalbk iyan na makaaayon. Giyoto i pnggdam tano ron, pgilayn tano ron, makaaayon. Anda makaaayon? Sii ko shariah o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko Qur'an ago so sunnah. Oway. Aya maana na adn a katharoon o Allah, odi na adn a katharoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na simba. Na, faman kana mutbi'an li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihi fa innahu yanju fi dhalikal waqt. Wa in kana ghairu dhalika takunu ijabatuhu biqawlihi la adri. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu. Ammal mu'minu fayaqulu qara'tu kitaballah wa amantu bihi wa fi mawqifi yawmil qiyamah. Yuqalu linnas, madha ajabtumul mursalin? Haythu qala Allahu ta'ala, wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Suratul Qasas. Na, aya maana na sii anan sa giyangkoto a, sii ko manga galbk, na kasoyan tano a giyangkaya hadis a da tano maosay. Na magaan bo aya, na pantag oto sa giyangkoto a kiyanggalbk. So Rasulullah na tig iyan a, la tazula qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an umrihi fima afna wa an amalihi wa an ilmihi ma fa'ala bih, wa an malihi min ayna iktasabah, wa fima anfaqa, wa an jismihi fima abla. Wa hadha min su'ali anil amal. So kapakaoma tano sa alongan a maori, na miyatharo o Nabi a di dn a tig iyan maika a giyangkaya dowa a palo o oripn o Allah sii ko gawii a alongan a maori, sa taman sa di ron miisa a giyangkaya pakaiza. Antonaa i pakaiza on? Ipagiza rktano so manga omor tano. Anda tano dn inpos? Oway. Ipagiza rktano so ilmo tano, antonaa i inggolawla tano ron. Ininggolalan, inipangndao. Na o ipagiza rktano pn so tamok. Tamok tano a miyatamok tano sa giyangkaya doniya. Antonaa i kiyakowa a taw on, na go antonaa on i kiyanggasto a taw on. Na go ipagiza pn ko manosiya so lawas iyan o anda niyan dn riyonot a giyangkoto a lawas iyan. Na apiya giyanan bo man na kargn a taw on. Margn anan a pakaiza. Oway. Na amay ko iza rka so omor ka, anda ngka dn aya inpos a giyangkaya omor ka. Opama sii ko aya miyapagomor ka sa doniya na 70, odi na sobra. Na giyoto a miyaaloy a pagari tano a hadis, aya miyakapiyapiya a miyakapagomor sa malndo, na sii niyan minipagoyagoyag sii ko Islam. Roo niyan miyaosar, na mironto. Na so pman so taw a antonaa ini na sii niyan inpos ko salakaw ron a giyangkoto a omor iyan. Sii dn ari miyaraot a kapatay sa giyangkoto a kapagantak. Ha? Ka roo niyan dn inpos a omor iyan. Da niyan simba so Allah. Da nggalbk sa amal salih a sii sangkoto a manga rarata. Na khapasangan. Ipagiza pn ko manosiya o ibarat o adn a ilmo iyan, lagid ami. Ibarat, go ba piya skano, ka adn a miyasowa iyo. Antonaa i inikida ngka ko ilmo ka, ba ngka ba dn tiyago, giyoto i sabap a igira riya ko adn a makatatgla kami sa o ba kami niyo bo di mapamakineg. Ha? O ba tano bo di makambibitiyarai sa para sii ko Islam. Kagiya giyoto i kapkhaosara sii sa giyangkoto a opama na ilmo. Oway. Na giyoto i minsan pn sii ko pkhasalak a manga pd a khailay taw na riya. Lagid o ba tano iyan pthalikodi. Na mitatgl dn ko ginawa ka a giyangkoto a opama na pakaiza rka. Antonaa i inikida ngka sa giyangkoto a ilmo ka. Na lagid iyan, adn a pkhasowa iyo sii a maito. Ka so maito na giyoto dn i pkhala. Na minominos na di niyo di mapanotol ko pamilya niyo. Manga wata iyo. O di na so manga dadasig, o di na so manga bolayoka. Oway, na malongka on oto ibarat di adn a di ngka on i mapanotol na pd dn oto sa giyangkoto a dawa. Na miyakaapas ka sa alongan a maori. Ya Allah, na kataya, kataya, kataya. Na miyakaapas ka sa giyangkoto a aya maana niyan na miyasowa ka. A giyoto pn i aya maana niyan na kapkhatajdid iyan, kapkhala iyan rka a giyangkoto a kapkhaosara ngka on. Ka aya maana di ngka khalipatan. Oway. Go pn aya miyasowa na miyaneg ka na lomiyambas roo, da ngka dn pamanotola, ha? Ay na kiyadaan bo dn sa kipantag. Oway. Na giyanan. Ipagiza rka pn o giyangkaya tamok ka. A giyoto i so manga ulama, tig iran na so aki so kapanamok na, so aya kiyapanamok ka na, so matamok ka na haram, na di risod na siksa. So pman so aya okit iyan na halal, na ipngingiza rka. Adn a manga pakaiza on. Oway. Antonaa i kiyaosara ngka on, giyoto. Antonaa i kiyaosara ngka on. Aw, na manga pd on man ari imanto, di tano mainngka. Oway. Ibarat na poon ka sa bilaan. Somiyong ka saya ka kagiya magating ka ko para sa ilmo, lagid angkaya pagari tano si Abdul Fattah. Bilaan. Na miyakanggasto sii ko tamok iyan, na ba oto di pd sa giyangkoto a pakaiza. Miyakanggasto ako ron, ya Allah, ka kagiya lagid aya. O di na so anak a trak iyan, giyosolinaan iyan. Na gagaysen oto. Pd oto sa aya maana niyan na adn a mapmanotol ka ko Allah na anda. Opama rka so da dn, zero. Na antonaa i miyasowa ka. Langon dn aya maana niyan na aya kiyaologan on na giyangkoto a di mapiya. Na giyoto i pniniatan tano pn a so ari so di tano di manggasto ko manga pamilya tano. Na pd oto roo. Oway. Aya maana niyan na pinggasto akn so pd iyan sii ko pamilya ko. Sadka ko kiran. Na aya maana niyan na kna ba israf. Ka ipagisir ka pn ami ko miyagisraf ka ba o di plalambgn, di ka kna nga iplambg, aya maana niyan na pangnngkn. Ka kagiya di ka on pmamgay. Kna na nggagaisn anan, impatan tano a giyangkoto a kapnamok tano sa kailangan a mabaloy a saya tano manggasto sii ko lalan ko Allah, nago aya kakowa tano ron na giyangkoto a halal. Ka miyaaloy o pd ko manga ahlul ilm a sabar ka dn, tigring ka dn a giyangkoto a mala a tamok, ka somisosorat roo na sadn sa kala iyan na khakowa ngka na saya ngka dn iyawa sii ko okit a halal. Oway. Di ngka, aya maana niyan na pkaokitan ka on a giyangkoto a kna ba halal. Pd pn na ipagisir ka na giyangkai a lawas ka. Anda nga dn inosar a giyangkai a lawas ka? Anda nga dn opama na inosar a giyangkai a bagr ka? Oway. Na antonaa i smbag ka? Amay ko da ngka maosar so ginawa ngka, oway, aya maana niyan na mapiya. Lagid ibarat angkoto a anak a mbagr on, ka ibarat o adn a pkiyoto, na miyakaogop ka on, na manga pd man a riyoto sangkoto a lawas a bagr iyan. Oway. Giyangkoto aya maana niyan na adn a di imbalay na miyakaogop ka on a galbk oto. Giyangkoto aya maana niyan na kalalakaw, na manoto ako nga so da bagr iyan na ba roo kiraot. Minisampay ka sa giyangkoto aya maana niyan na songowan a para ko Islam, antonaa ini ba na miyaosar ka on a giyangkoto a bagr ka. Na giyanan, panamanamaran tano i so manga bagr tano na maosar tano sii ko aya maana niyan na mapiya. Ka kagiya ipagisir rktano anan na para adn a mismbag tano, mangmbal tano sa onaan pn o da rktano a miisa, sa aya maana niyan na ismbag ka. Ka ba aya ngka niyan on a giyangkoto a amay ko adn a miyapanotol a isaan sa giyangkoto a aya maana niyan na pakaisa, na amay ko di niyan khasmbag na tharoon o malaikat a smbaga ngka ko oriyan o 40 ragon. Na ti 40 ragon na tomitindi ka roo dn. Na makaoma pman so 40 ragon na komasoy ka roo na antonaa i smbag ka on? Na da pman, na 40 pman ragon. Allahu Akbar, walillahil hamd. Na ti kaniyaw ngka dn angkoto a mahsar a 50,000 ragon. Na tomitindg ka. Na kailangan a da pn anan maoma na kapagiyasaan tano. Oway, kapagiyasaan tano. Ka miyakagaan aki ka mailay ngka na go pkhan'g ka, pkhasima ka giyangkai a di tondotondog. Anda di tondotondog, sa giyangkanan a pat pasagi. Malagid dn so aya niyan kapkala ago so kiyataboan ago so kiyaramigan ago so aya maana niyan na miyanonsor. Ka mimbaloy a shaykhuka. Na miyatay. Na sabap roo, na giyanan. Kailangan a kapagiyasaan tano anan angkanan a manga pakaisa sii ko da niyan pn aya maana niyan na kapakaoma. Giyangkaya ikatlo, pakaisa, na makapantag aya sii ko manga rasul. Ino manga dai, kiyaonotan ka a giyangkoto a manga rasul, manga nabi. Na kaimanto na da a manga nabi, da a manga rasul. Na ino manga dai, kiyaonotan ka. Sii ka miyonot sa giyangkoto aya maana niyan na manga ulama a giyoto i ganti o manga nabi. A aya di ran di itharoon na so Qur'an ago so hadith, di siran on mliyo. Na ino manga kiyaonotan ka oto? Na opama ka aya ngka oto kiyaonotan, ka initagak ka so nafsu hawa, Na sigurado dn a miyakaapas ka sa giyangkoto a aya maana niyan na mawqif a makatitindg so manga taw na go darpa a piyakalakalak ka. Oway. Na lagid a giyangkaya katharo o Allah. Tig iyan a, "Wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin." Sii ko gawii a ipnanawag sii ko manga taw sa alongan a maori, a aya ptharoon o pnanawag na antonaa onon i inismbag iyo sii ko manga sogo rkano. Antonaa onon i inismbag iyo ron? Kiyapakaoma rkano o manga rasul, manga nabi, odi na sii ko da dn a nabi, rasul, ka so oriyan o Muhammad, na so manga ulama iyo. A aya ipndolon iran rkano na so Qur'an ago so hadith. Na antonaa i inismbag iyo kiran? Tiyarima iyo o da? Na kaoto pman so margn on. Pamakabagad ptalikodi, odi na pndiskasa. Kaya mataan a o diskasa nga so ulama na aya diniskas ka na so Rasulullah ago so Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kna ba niyan oto di ipamimikirana. Ka aya kakadgd iyan na giyangkoto a Qur'an, na aya niyan pmbatiyaa ago so hadith o Rasulullah. Na iya piyakadn a mikoisii ngka o Allah sii sa mahsar, o ino manga day. Tiyarima ka so minitalingoma rka o manga rasul, manga nabi. So oriyan iran na so miyamakasowa ko Qur'an ago so hadith. Na ino, tiyarima ka oto? Ay, na opama ka da na. Da ka makaapas. Da ka makaapas. Na margn so manga malaikatuz zabaniya. Oway, margn so manga malaikatuz zabaniya. Na giyoto i miyakatoman kano. Aya maana niyan na ba piya pn maito a giyangkaya di tano saya di mapamagosay, na kagiya Qur'an ago hadith, na miyakatoman kano. Oway. Ka khadaklan kano ko manga okit o agama. Khadaklan kano ron. Miyapakasoson iyo so manga ala i balas ago so manga roroni i balas. Oway, na so mala i akal na aya pkowaan iyan na so mala i balas. Oway. Ka kagiya kiyatokawan ka. Na kiyatokawan ka a di iyan khapakay na kiyapananggidaan ka. Di ko ni sa taman sa miyatay ka na ibarat o awang na roo ngka dn paagda. Oway. Na giyoto i balasan kano o Allah, pangnin tano sii ko Allah a di kano bokln. Oway. Kagiya ngkaya pagari akn na kangodaan pn. Na insha Allah na khaoma kano niyan sii. Na apiya pn sakn. Oway. Apiya pkhailay rkita, aya maana niyan na igira kowan a tig iyan a kiyalobayan ka ki. Na giyanan, taman dn sa di ta matay. Na aya miyapiyapiya a kapatay na sii ka matay ko da'wa al-Islamiyah. Ka da dn a makalawan on a katharo so aya di niyan di matharo na so da'wa sii ko Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan. Kaoto, pitharo o Allah a da dn a onaan iyan. Ay na makaprowarowa ka. Oway, apiya sasawaro kayo tngn na o ba nga pkhagaga antonaa ini ba na pakadarpa ka, odi na di ka di makapangndao. Oway, makapangndao. Oway. Ka kagiya giyoto na wajib, sabap roo na saya tano bo tamana, na ino ka sompatan tano bo a giyangkaya manga muhadara tano, giyangkaya manga muhadara pagari tano. Sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.